Tam, Lok abalalo lokke dwong mogo pe waromo lokone kany. Pien jo okene wa cabit okato ni pud moni i obeyo abic i amor tye ka goyo cim ni ngome moni tye. Konna kiti waco balalo aa. Ci jo okene nen calo wabitimo en gin ma Yecu otimo i ot lega ni. Jo okene ma gucato ngom ki balalo ni ka dong pe giromo jokke kong dong gibico gudiko mo ginongo giwango gangi weng. Cakke ki pa dee amura ga guco nongo ot ni tuu gibol lutino keken woko. Pien nongo in in itamo ngo i kom i kom kaka ma itye ka cato ngom eno ni wan pe wabiye. Pien watito ki joni ni ngom pa kaka pi LC one keto cing iye. LC one pi latela kaka. LC one latela pa gamente. Ngom pa kaka mito cok dano alip aryo wa jo ma pe kinywalo weng myero oyit wi yat. So ka kenyo ni wan wangeyo ngo ma wabitimo. You see Gin mutimme maber loyo i kwona Olanya Gilbert en aye poto kwir. Wek dong ati ki wac me poto pien ka dong pe gideclare i nyim liwina ci bene omiya kare me lwod, omiya kare bene me neno wi lobo ki i yo mapapat. Interview maber loyo ma myero wanenu ni dano ma okato iye pa der kany en aye kong myero ngat mo oa ki i opic kinen kit atimme kwede ka pe i opic yako odugo aduga pien yomcwiny kileyo. Wan dong pe waromo bedo ka judo jwi. So oneno largo oa ki i opic mwaka abic oneno kit atime kwede. Akena obedo pe i opic mwaka apar oneno kit atime kwede. Odonga obedo pe i opic mwaka abic oneno kit atime kwede. Reagan Okumu obedo pe i opic olingo. Jo okene lingo ka kireto dong turwenyo ni many ama many dong. So kong dano weng okat interview me poto kwir ipot kwir ibin bene ibed kany. kacel ki dano iwot bene kany ibin irapa bene dwo mutoka bene ipur bene mwanyi kit atye puro mwanyi ni wun jo mukene wumito pwonyo puro mwanyi lok adongo lobo gamente owaco ni an aye atye model farmer me puro mwanyi i Acholi ma General Salim Saleh launch operation wealth creation gubino ka pwonyo dano dano oa wa ka gago wubin ganga atye gang wa i tum dwe wubin wunen kit kipuro mwanyi kwede pien bene wanyayo ngo Wanyayo mere lonyo pien lok ma waloko ni pe dano ngo camo. Ki dong interview me poto kwini kityek. Gilbert, wun wubedo i parliament kunu, kany pa dee an abedo pe, pa dee peny pe tye time maber. Lutino tye poto kwi. Scores pa pa dee pe tye maber. Ma tam ma tye ka bino manyen atamo myero wacit waloko cik wek kiket teachers quarters wek lupwony ocak bedo i nget gang kwan ki ot ma iling twic tye iye. Agamo opwo lacen an amiyo gunia cementi miya acel me yubo teachers quarter but pe kiromo tic ki private sector. Nen calo myero waloko cik-ko pien lutinowa pe tye ka kwan pe gubi kwano gubi o wa i level me doctorate ci gin eno ni at a parliamentary level myero kong inen ma tutut lok teachers quarter. Dong ka aloro wun dong kong loka wetland omera mono openyo loka wetland cik tye me konyo dano ya cik pe tye me kelo peko ka dano. Kare ca ma wan okelo National Water pa Day, gucako wek giput tangi ni dong wek dano ocul pii acula. Odong aye, in iromo goyo matafali ki pii pii water tangi ma wan aye oweko kikwinyo-ni, wakwero. Kicako loro dukan dano ni odi kiosk, kiosk myero pe obed i taun. Wai wan orii lweny mwaka piradek. Latela myero ocung i kom dano, pe iromo cako muko kiosk oko. So lok a wetland ni kong in iyeny an calo lawyer, pien pe dok myero bene atur kero. pa local government ma nongo kimito ni kany ango ki bunga ango obed iye. But legana me agikki i kom MPs 32 me Acholi ni kong dong omi kong wan adek-ki wadony i bar wek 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 piru bungwen obange kunu. Ber 32 Acholi MPs kong dong an abibino wa i Amoro bene ka oneno ape kany nongo bene atye i kor Gilbert pien gikwanyo lakony LC5 chairman en aye tye cung kede ma Salim Saleh Lanya gumini ki cene gunia acel alip 50 50 keken. Koni dok pa dee kany kwir woto maber kit awinyo kede i cimmi dok nongo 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 amor kwir dok ngo cito rwenyo. Kong dong wuket gen i komwa. Wuket gen i komwa, wutwe gara i tyenwa, wuminiwa uniform wek wan odony i bar. An dong mere Bedo calo agwere o ki yat lworo. Wuket gen i komwa wek wan odok oti. Kanya goro obedo iye, wabiyubone. Bedona pe i palament-ni okonya me nenone. Ka onena atye MP gwok bene pe abicako kampen me makar-ni. Co wabiyubone. Yer ma bino diki maca-ni wayubu. Tela pe odote. Jo okene gubino i kampen i yer me praimari mukato-ni, gucito gangi guloro kwio ni puk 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 ki gunia yaka dong gibino ka lak dong gang a dano. Lakodi tela eno i poko pa deyo, wan pe wamito pa deyo opokke. Lakodi lok meno ni agago straight line ni pe wamito ni oo pa deyo kany pien poko dano yot. An pe aromo bedo MP matwal. So kobedi ni lokke dong kit otema wany wany ni what is this is that. And what is that is this. Uh, an abicito angeyo LC5 wamito alokaloka. Kadi ka aa ki i redio ma pe awaco wamito alokaloka, ngat mi tela ni myero aa ki i opic wabiyelle. Eno ni eno ni nongo atimo bal pe ane abipwodo apwoda dyewor ni pingo pe awaco point eni ni. Ngat obileyo kakare wan ongeyo. Ento tela pe myero ngo odote. Bute tung cel onong, dyere bene onong, tenge bene onong. Hmm? Niang? Ka dong kumeno kipoko apoka pe dote. Pe kipok pa der, kirib ngo? Pa der. Dong bene wun jo mubedo i kampen team ma odong apoko, odong ogele, YO, Puranga, Ocira, Lagile, nying wan romo kwanone weng, pe wuyet dano. Pe wuyet ngat mo, an dong lokka atumo. Kani, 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 kani iyet aye obiweko akat kwir, wek apote. Pien mwaka 48, Gilbert bene 48, mwaka ocito. Ka dong waringo adada, waromo ringo mwaka apar. I nge mwaka apar nongo another generation, nongo myero wadony i komiti pa elder. An apwoyo weng rapa, apwoyowu, wuyelo yilo radio ni, radio pe oto ki lyel Odida Francis. Odida Francis en aye oweko an atye ngat ma an atye-ne. Pwoc keken botwu. May God bless you. Lubanga okony kaka pa Acholi. Gilbert apwoyo bino diko diki wacito i field. Lok aloka i radio pe obiryemo balalo. An apwoyo. Lacwec okony kaka. Pwoc twal. Yeah. Pwoyo lany radio wa oyo gik lacen wacako cawa aryo wagiko cawa angwen dakika 31. Ka cawa.